أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Adapun segala yang wajib bagi sekalian Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka yaitu 4 perkara yang tersebut di bawah ini, dan yang mustahil pada mereka itu yaitu lawannya 4 perkara ini. Kepada kita kaum muslimin muslimat yang balik berakal diwajibkan meyakinkan bahwa seluruh rasulnya Allah bersifat dengan sifat 4 yang di bawah ini, dan mustahil bersifat dengan lawanannya yang 4 yang akan datang ini. Kemudian kepada kita semua disuruh menurut akan sifat yang 4 itu, karena Rasul itu adalah ikutan, sebagaimana dalam Al-Quran, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah, dan lagi ada di ayat lain, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Pertama yang wajib bagi segala rasul dan kita disuruh menurutnya, sidq artinya benar, maka mustahil kadzib artinya dusta. Jadi tidak ada rasul yang bersifat dusta. Semua rasul bersifat benar, maka kita disuruh menurut. Apabila orang bersifat benar, maka orang itu menurut Rasul mendapat keampunan dan rahmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan apabila sebaliknya orang itu berdusta, maka semua dosa besar, dosa kecil, satu tidak ada ketinggalan, akan dikerjakan oleh si orang yang berdusta itu. Arwah Guru Haji Saman Mulia, apabila ada orang ketahuan sidin berdusta sekali, sidin bersalaman lawan ulang itu, sidin sampai di sini aja pertemuan kita, jangan lagi bertuntutan sampai di akhirat, putus hubungan. Sekali aja ketahuan sidin berdusta, tidak ada harapan berhubungan lagi dengan sidin. Karena bahwasanya di dalam hadis Nabi yang maksudnya kurang lebih, bahwasanya berdusta itu akan membawa kepada segala kemaksiatan, dan kemaksiatan itu membawa kepada neraka. Jadi kalau sudah manusia itu berdusta, dosa yang lainnya akan menggiring, lalu mau aja bermacam-macam. Tapi kalau orangnya bersifat bujur karena mau berdusta, maka terbuka segala perbuatan yang baik, sekecil apapun perbuatan yang baik akan digawinya. Jadi pembuka segala kebaikan adalah benar, pembuka segala kejahatan adalah dusta. Mudah-mudahan Allah memberikan akan taufik hidayah kepada kita dan semua muslimin muslimat bertaubat daripada segala sifat yang jahat, yaitu dusta ini, dan ditolong Tuhan untuk bersifat benar. Dua, amanah artinya kepercayaan, maka mustahil khianat artinya tiada amanah. Jadi semua rasul tidak ada yang bersifat khianat atau culas, dan semua bersifat amanah. Kita disuruh demikian. Pertama, amanah hati kita, supaya jangan culas terhadap amanah hati. Ada kena yang diwajibkan di dalam hati kita, ada kena bacaannya. Itu supaya bisa memelihara akan si hati ini, ada kena apa yang mesti ada di dalam hati kita, kada boleh kada ada. Badan amanah dari Allah Ta'ala supaya kita jaga, ada kena macam apa menjaga badan itu supaya jangan terkena maksiat yang di badan, ada kena satu persatunya.
Kemudian ilmu amanah dari Allah supaya dilaksanakan, diamalkan. Harta amanah dari Allah supaya digunakan kepada yang diridhoi Allah. Pangkat amanah supaya bujur melaksanakannya tugas. Bini amanah, anak amanah supaya dipimpin dan diberi nafkah nang halal. Maka modalnya kita hidup di dunia ini supaya bagus tidak ada lain daripada ilmu agama. Tanpa ilmu agama maka kita bangkrut di dalam dunia ini. Oleh sebab itu menuntut ilmu selama kita hidup, karena kalau masih hidup ada aja gawian. Jadi mesti dipimpin gawian itu dengan si ilmu agama tadi. Ya kita berdoa kepada Allah mudah-mudahan guru-guru agama dipanjangkan Tuhan umur, disehatkan badan, karena kalau guru agama garing apalagi meninggal dunia maka kita kehilangan akan nang malajari. Kemana kita belajar lagi? Apalagi sifat hati kita ini sudah dinyatakan juga di dalam kitab bahwasanya hati itu ada punya pilihan. Kalau hati kita memilih kepada seseorang guru yang namanya Muhammad, maka apabila Muhammad ini sakit, istilahnya pengajian itu perai, maka kita sebagai pencinta Muhammad kada lagi mengaji ke lain, karena yang dicintai hati adalah Muhammad. Apalagi kalau Muhammad itu meninggal dunia, kita kada mengaji lagi kemana-mana, karena hati kita penuh cinta kepada Muhammad, tidak ada lagi cinta kepada yang lain. Nah, lalu perlu benar Muhammad ini sehat dan perlu Muhammad itu panjang umur supaya nang mencintainya itu puas sampai lawas mengaji ilmu lawan Muhammad itu. Dan sudah nyata dan terang bahwa semua pencinta Muhammad masing-masing membantu akan kesehatannya Muhammad itu, dan membantu akan kelanjutan usianya Muhammad itu, menjauhkan sesuatu yang bakal menghandapkan umurnya Muhammad dan sesuatu yang bakal menjadikan Muhammad itu sakit. Adapun penyebab sakit disebutkan dalam hadis adalah pikiran nang kada nyaman. Apabila pikiran nang kada nyaman, hati kada nyaman, maka awak garing. Idza saluhat salahal jasadu kullu, wa idza fasadat fasada jasadu kullu, ala wa hiyal qalbu. Jadi wajib bagi pencinta Muhammad jangan menyakitkan hati Muhammad. Kalau sakit hatinya maka garing badannya. Kalau terhibur hatinya maka sehatlah badannya. Oleh sebab itu mutlak kewajiban bagi murid-murid Muhammad itu menghibur kepada gurunya, jangan menyakiti hati peguruan. Hendaklah menghibur hati guru, jangan menyakiti hati guru. Dan jangan berbuat nang guru cagar sakit hati mendengarnya. Dan jangan berkata sesuatu perkataan nang guru apabila mendengar sakit hati sidin. Itu diantara tugas nang kada kawa dikurang-kurangi daripada murid-murid seorang guru. Sebab guru bisa pada dengar bahwa muridnya mengerja anu sakit hati sidin, muridnya berpandar anu sakit hati sidin. Dengan adanya sakit hati guru itu garing. Tapi kalau muridnya berkata nang bujur,
muridnya berbuat nang bujur, maka gurunya hati senang, maka sidin sigar. Demikian juga pulang masalah kesehatan sidin di bidang istirahat, karena guru mengajarkan istirahat atau guring selama 8 jam sehari semalam. Jadi kalau guru guring kurang dari 8 jam, sidin garing. Maka harus tahu si murid ini, jangan sampai guru kita kurang guring dari 8 jam. Artinya kalau sidin guring sunyi-sunyi, dan kalau mau urusan sesudah sidin cukup guring 8 jam. Ini mestinya murid tahu. Guru itu cukup guring sudah balong kah? Lamun maksud murid 10 ikung aja bagi datang ke rumah guru nang si ikung sejam beelang si ikung sejam 10 jam sudah. Di antaranya lagi nang menghibur guru dan kada menyakiti, disesuaikan urusan lawan nang dikatujui guru. Kalau guru itu katuju masalah akhirat, maka kita urusan akhirat. Tapi kalau guru itu urusannya akhirat, nang kita bawa urusan dunia, maka bertentangan lawan hati guru. Maka guru menjadi sakit. Karena memikirkan nang sidin kada katuju. Sidin katuju akhirat, si murid membawa masalah dunia. Berhubungan dengan masalah dunia dan akhirat ini, ketahuilah bahwasanya ulun didatangi oleh seseorang mengatakan bahwasanya pian iyakah guru ijah ujar ulun ada nazar apabila hajat kabul nak memberi pian duit, lalu diberi duit, mbah diberi duit, dibuka duitnya, berkirim surat ke bangnya bahwa ulun bisi duit. Ujar guru bangnya tukarakan tanah, maka ditukarakan tanahnya tadi 60 meter kali 60 meter, diniatakan gasan musalla, gasan langgar. Ya nang ini nang kita dudukin itu duit daripada nazar orang. Jadi kalau nazar kepada aku berarti duitnya duit aku, ngarannya 60 meter kali 60 meter, aku nukarnya sebukuan duit langgar kan, 60 dari situ ke situ 60, dari situ ke sini 60 kali 60. Kemudian datang lagi orang benazar, kirim pulang surat ke banknya ngejazilin tukarakan gasan rumah, lalu sambungannya di situ. Nah 60 kali 50, entah 60 kali 50, mintu hako menukar di situ, dijual kayaknya Muhammad. Sidin menukar neto, sidin diulah rumah, diniatakan sidin rumah dan tanahnya gasan Muhammad Amin dan Ahmad Habib. Jadi rumah nang ini lawan tanahnya ampun Muhammad Amin dan Ahmad Habib keduanya. Sidin umpat bawaya-waya aja bagana di situ lakonnya teh. Ada kalau saksinya sudah, ada kalau saksi sudah. Nah itu. Lalu ada pulang nambah benajar kabul pulang, lalu kirim pulang surat ke bangnya jarbangnya tukarakan cagar pakuburan, sebab orang hidup cagarnya mati. Minyak awak kan dianggap di dalam rumah mayat babau mesti dipapak. Ia lalu menukar pulang sekian meter kali sekian meter nih kuburan mana.
10 juta. Jadi menukar tanah ini duit aku, tanah nang itu duit aku juga, nang pakuburan semuanya duit aku juga, tapi semuanya nazar orang. Jadi kada ada sekali kekawalan 4 seketeng-keteng. Minta tak supaya tahu tak itu tanahnya tak. Lalu guru sama menakut-nakan berapa harga tanah kuburan 10 juta lah teh. Lalu sedang nyawa haur kali ndak asar kada datang sedang membawa duit unda umpat menukar 5 juta. Ujar sudah dibayar lamun sudah dibayar jadi sedang unda umpat batanam di situ. Tapi unda memberi nyawa duit 5 juta. 5 juta gasan saikung batak-batak. 5 juta gasan saikung batak guru sama. Amun kita 50.000 menawar siapa? Menawar siapa? Jadi jarku sudah dibayar ya ujar sidin. Ayo nah, unda memberi aja 5 juta lawan nyawa. Jadi jarku ada kala labihannya. Kenapa? Karena duit yang masuk di tangan wali atau di rumah wali kada pernah lamun kada sudah dikucak-kucak kada ada lagi nang subhat apalagi haram. Apabila kita masuk ke rumah wali makanan kah, minuman kah, pakaian kah dipelihara dari subhat apalagi dari nang haram. Wa huwa yatawallas sholihin. Wa huwa yatawallas sholihin. Itu pang. Jadi biar arwah guru seman sambungannya kena aja namanya tambahannya lamun nyawa kawin berapa jujurannya unda bayar ya kan. Jadi aku selama guru seman hidup berapa ikung aku kawin sampai sidin menamuni samunyaan sidin aja membayari jujurannya. Kada keluar duit aku. Coba guru seman mun waya ini ulang misalnya kawin kada ada lagi guru seman kada ada lagi yang bayar ya kan jujurannya. Umpama waya ini nih kawin ulang nya tahu kan orang sekong lagi lah kan ini kan 4 kalau boleh istilahnya kan 4 mah 4 istri 1 rumah. Kalau asalnya 4 sekarang 2 ngarannya patwa. Dahulu 4 sekarang 2. Siapa tahu takdir berjalan ya kan. Mun hati ke hati sudah sama pang. Artinya nang bisa kumpul senang jua, nang di Jakarta senang jua. Tinggal lagi walau kayak apa penentuan Allahul Muqaddir wal alam syu'un. Allah yang mentakdirkan alam ini ngapa ada menyarah-nyarah aja. Jadi nang di Jakarta menyarah, nang bisa kumpul menyarah. Apa nang bakal terjadi kada tahu menuntung akan syuting lagi. Akan apa ketawaan? Paham siapa nek? Banyak jagarnya yang berkurut dada. Masyaallah. Tahu inya anu pang rezeki lawan jodoh lawan umur keadaan tahunya ya kan rezeki jodoh umur Tuhan yang tahu. Ini amanah kalilah amanah. Jadi bukan pemerintah aja yang menerima amanah rakyat, bukan. Perseorangan ada amanah, yaitu anggota tujuhnya dan hatinya. Jadi apabila sudah ilmunya ada, maka bisa melaksanakan si hati tadi sesuai amanah.
hati tadi sesuai amanah. Ada kena kewajiban hati sekian perkara. Pertama ini 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ada kena pembicaraannya itu. Islam adalah amanah. Wajib kita menjaga. Nah itu. Jangan sampai kita lepas dari Islam menjadi murtad. Nah, sudah dibaca mulai hari Kamis dari hari ini sambungannya. Itu amanah. Maka sifat amanah ini menurut hadis Nabi, la imana liman la amanata lahu. Tidak ada iman bagi orang yang tidak bersifat amanah. Lalu ulama mengatakan tidak ada iman yang sempurna. Jadi imannya kada sempurna apabila kada amanah. Istilahnya culas. Adapun jujur tadi adalah membawa kepada surga. Adapun dusta membawa kepada neraka. Sebab jujur membawa kepada seluruh kebaikan, akhirnya kan surga. Nah itu. Dusta membawa kepada maksiat, akhirnya neraka. Nah itu. Adapun amanah, maka buktinya orang beriman sempurna. Apabila kada amanah, imannya kada sempurna. Tabligh artinya menyampaikan, mustahil kitman menyembunyikan. Jadi seluruh rasul kada pernah menyembunyikan yang disuruh Tuhan sampaikan. Sehalus apapun yang disuruh sampaikan sampai berataan. Kada ada yang ditinggal-tinggal. Ya kan misalnya aja telah nang kejadian di kayak kita adalah orang hendak mengambil ijazah musafahah lawan aku, dan tujuannya mengharapkan akan hasil musafahah sebagaimana janji yang disampaikan oleh Rasulullah, man safahani aw safaha man safahani aw safaha man safahani ila yaumil qiyamah dakhalal jannah. Kemudian orang-orang yang hendak musafahah itu berniat di dalam hatinya memberi hadiah lawan aku masing-masing. Itu hadiah masing-masing niatnya, dan dengan keyakinannya bahwa duit itu adalah hak aku. Itu keyakinannya. Oleh sebab itu seluruhnya mengucapkan dengan lidah ikrar, ini ampun pian. Samunyaan sekali, ini ampun pian. Baik laki-laki maupun bini-bini, kata-katanya ini ampun pian. Artinya bukan ulun yang memberi, ini ampun pian. Itu pandarnya supaya lepas daripada syirik, supaya lepas daripada syirik, supaya jangan riya. Ini ampun pian. Kadang-kadang itu nah ini kami memberi. Jadi Andika jangan wani lawan kami. Kadang itu ini ampun pian. Nah itu. Jadi ditatar dulu. Nang hendak musafahah itu ditatar dulu. Pakaiannya ditatar. Itu. Cara masuknya ditatar dulu. Niatnya ditatar dulu. Minta. Duit yang diberiakan ditatar dulu supaya jangan subhat. Minta. Kalau pas bakas baja jualan, jaketnya bayar dulu. Minta. Jangan nang baluman di jakati dibariakan lalu tuan guru tak makan jakat. Nah, data si tata itu ditatar dulu. Jadi kada kawa sembarangan, harus ditatar, duitnya ditatar, orangnya ditatar, pakaian ditatar, niatnya ditatar dulu. Itu cara-caranya. Hanya kawa masuk. Jadi belajar dulu supaya sesuai lawan dakhalal jannah itu, supaya sesuai. Ada nang tukang tatarnya, nah itu tatar. Nah itu. Dan ada juga nang munafiknya, ada juga nang kafirnya, ada juga
sama tahu aja munafik lawan kafir macam-macam galiannya, memusuhi lah macam-macamnya. Itu ada juga nang beriman percaya itu kacak mati. Ada juga nang kalau tahu bahasa salaman aja gratis aja lah. Sekali mencium habis semua orang diciumnya. Orang bersalaman aja lomba pagut ini mencium habis. Maka sesengat anda pada Saddam Hussein itu ngarannya ada batatar balung ditatar lagi nang pinasing runggut itu. Ada juga menyapuakan pulang tangan, bacium sapuakan pulang tangan sampai ke dada menyapuakan. Baiklah lelaki yang berbinian, tuan gurunya bisa lain tungkat. Jadi mun kada ditatar ya Allah ngalih ya, matinya panataran dulu. Jadi ada anggota nang spasial menatar itu nang disambatnya orang nang kada katuju tak panitia aja. Kalinya ada panitia, panitia itu gasan membangun jambatan dan apa. Ini lain gitu orang ini. Ini anggota kemaslahatan urusan akhirat. Lalu dari istirahat dulu. Guruku menyuruh istirahat karena situasi dan kondisi rusak sudah. Istirahat dulu. Artinya istirahat nang model kayak itu, tapi tetap jalan. Mbak ada orang belang mbak 45 langsung diberi ijazah samania, persalaman, berasok tangan. Itu boleh kayaknya. Nya membari kakada kamu ada rezeki seorang membarinya menjakadada malahan makanan yang sisa di rumah seorang dibawanya boleh bujur langsung yang sisa dia pun bawa boleh lah maka bersalaman berasok tangan berijazah masalah kenapa mau menawar subah atas B malah yang bocap ada atas B nang buruk saja. Ada kasurban bakas pian pakaian kasan ulun bulik amplop ada lo ini sudah ditatar memang penatarnya kayak itu nang tukang tatarnya kayak itu rupanya melajari jadinya kayak itu datang bahlul juga tungarannya kada mengambil berkat tungarannya mengangkat jadi main aja ada tamu kena 10 datang pokoknya apabila ada suara di telinga dari guruku balik langsung ambil bukunya bagi-bagi salaman main aja terus ada ada juga nombak ulalun aku dikia wala kasih undang hadangi haur ulun dia inya munnya luput kada luput iya kan nah hanya mengalih-alih hanya luput kada luput cuma si munafik lawan si kafir nenek nang kada tahu bahasa nenek katuju haur orang aja. Nah mengenai masalah bangunan tadilah rumah sudah tahu kamu asal usul tanahnya, kemudian langgar kamu sudah tahu asal usul tanahnya. Nah kemudian bangunan langgar ini pulang ini adalah daripada duit yang sudah disensor dan barang-barang benda-bendanya pun kurang memberi benda pun disensor. Ada yang boleh masuk ke bangunan di dalam, ada yang ujar ulah akan nang di luar sana aja. Jangan terkena orang nang cagar berdiri sembahyang dan duduk sembahyang. Si benda itu lawan duit itu kita atur, itu rahasia kita, rahasia imam dengan orang yang memegang rahasia kita supaya bujur innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal akhir wa amila salih.
tuntung semuanya sudah nenek. Nah, itu tuntung. Regolnya masing-masing. Nah, kalau regol nang di sini termasuk admin apa? Regol apa tuh ngarannya kuburan, nang ngaran tadi aku jual regol kuburan ke duitnya. Nang di belakang rumah aku itu aku jual regolnya. Paham lah kan? Nah, adapun yang di sini mulai rumah dula Saduden ke sana itu masing-masing inya menukar 25 kali 15 kas malam kan ada tahu seikong-seikongnya itu masing-masing bayar duitnya dan masing-masing regol yang di belakang rumah inya jual. Paham kan? Nah, sudah ikam tahu nangka ini aku mau tanggal hari Minggu ini tanggal sekian ini ya kan? Nah, ikam saksinya maka aku menyatakan kada ridho tempat ini digunakan selain daripada menuntut ilmu agama dan beribadah. Sama ada waktu aku hidup maupun aku sudah meninggal dunia. Jangan digunakan tempat ini selain daripada menuntut ilmu dan ibadah. Paham kan? Supaya jelas, janganlah tempat ini dipakai untuk kampanye. Jelaskah? Baik kampanye itu atas nama silaturahmi, tapi pakaiannya pakaian partai. Namun silaturahim itu pakaiannya lain, kada pakaian partai. Itu ngaran silaturahim. Baik artinya kampanye itu dialih ngarannya dengan minta bacakan doa selamat. Wah ini minta pulang akal, belum tak belang kehipian minta bacakan doa selamat. Bubuan partai itu. Nah, itu. Baik secara istighosah hendak digunakannya di tempat sini istighosah supaya orang banyak. Apabila guru ijazah ada banyak kurangnya. Emangnya aku ini sama mengumpulkan gula. Jadi kananakan wah ini bisa berpintar-pintar anak membunguli orang tua. Urusan istighosah di Martapura Sakumpul sudah dilaksanakan setiap hari Minggu dan setiap hari Kamis. Sebelum asar kita baca Yasin, kita baca Salatan Kamilah, kita baca doa Said. Sudah dilaksanakan. Sunyi aja, kada bawa undangan, kada nang baca jagaan polisi macam-macam, muhai. Ya kan? Urusan Lailatul Ijtima di sini sudah dilaksanakan setiap malam Jumat batahlil. Kalau pun tiap malam tanggal 14 sebulan sekali, kada. Ini seminggu sekali. Apalagi ini pulang ditambah limba asar ada tahlilan, sesudah asar itu. Sebelum asar ada tahlilan. Kurang apa di sini? Kada berpartai-partaian. Lamun aku masuk NO kasihan Muhammadiyah, berarti aku memihak. Aku kada memihak. Sudah dilajari babini 3 kada memihak. Nah ini biniku juga. Ini istriku juga. Kada memihak. Di dalam doa ya Allah selamatkan istri ulun 3 kali sebab kurang ada 3 kada memihak. Tahu kan sudah berataan anak cucuku yang masih di sulbi ingatakan datu nyawa, kai nyawa, anggah nyawa jaini kada memihak. Inya kada masuk NO karena memihak lawan Muhammadiyah. Karena si Jaini dapat amanah dan wasiat dari abahnya Abdul Ghani
dan wasiat amanah dari seluruh guru-gurunya. Jangan umpat-umpatan masalah nang dirambutakan orang. Napa aja nang dirambutakan orang? Aku kada boleh umpat-umpatan. Jaini, ujar guru Bangyan, nyawa di masjid itu dibawa orang juga kah? Kenapa kah? Berdiam enggak apa? Sebab aku kan dibawa orang jadi imam. Jadi aku berdiam. Jar guru Bangyan, aku bahari bisa juga dibawa orang di masjid jadi hatib. Hendak bahampih ngalih bener jadi aja sih deh. Lalu buka catatan orang bahari di rumah. Terdapat catatan kiriman daripada Tuan Guru Besar Haji Abdurrahman Siddiq Safa. Tujunya surat itu kepada Datuku, yaitu Muhammad Seman. Ujar surat di situ dari anak anda Haji Abdurrahman Siddiq kepada ayah anda Muhammad Seman. Karaton sebagai jawaban hamba atas pertanyaan ayah anda, yaitu al-qa'idu khairun minal mashi wal khuruju qabla ad-dukhul ashalu minal khuruji ba'da ad-dukhul. Itu tulisan saja. Artinya duduk lebih bagus daripada berjalan. Berjalan duduk nyaman. Bermula keluar sebelum memasuki lebih mudah daripada keluar sesudah masuk. Rupa-rupanya arwah Datuk bahari diusulkan orang hendak jadi mufti di Martapura. Lalu ujar dan bisa munyata masuki hendak bahampih ngalih benar. Itu lebih baik keluar sebelum masuk. Maka arwah Datuku Seman kada mau sekali umpat napa-napa sampai malajari di sekolahan sidin kada umpat, tapi malajari di rumah mau aja. Dan sidin yang paling menonjol Seman ini adalah bidang makrifat dan tasawuf. Itu paling menonjol. Guru sidin yang paling menonjol adalah Datuk Amin. Datuk Amin. Kawal sidin mengaji tasawuf lawan Datuk Amin Haji Aduh Haji Abdurrahman Tunggulira. Itu kawal sidin. Kawal Seman mengaji. Amin di situ adalah melahirkan Abdullah Tinggi. Abdullah Tinggi melahirkan Haji Maksum Solo. Tapi Haji Ado limbah mengaji boleh. Ada Seman mengaji bemalam karena maharaguakan si Abdullah Tinggi. Jadi Abdullah Tinggi haraguan oleh Seman. Baik mama mandiin basui bahera bakami artinya meimpo itu lebihnya Seman dari Haji Ado. Masalah lawan perguruan dari bakhaddamnya itu ada maharaguakan anak perguruan. Itu riwayatnya kan. Lalu Seman ini anak Sa'ad. Nah Sa'ad ini mastur ada dikenal kehebatannya Ben Abdullah. Abdullah ini ketalnya di karangan putih ada tulisannya Abdullah Tasawuf. Abdullah Tasawuf. Jadi munasabah apabila Abdul Ghani hobinya tauhid dengan tasawuf, munasabah karena memang ada darah dari orang bahari di bidang situ. Ada darah tasawuf, ada darah tauhid. Jadi hobinya ke sana. Ini supaya kita wa amma bi ni'mat rabbika fahaddits alam nashrah laka sadrak. Jadi itu tadilah. Nah itu jangan sama sekali tempat ini digunakan gasan ada campuran politik, jangan ada. Jangan ada sama sekali. Aku kada ribo habis saya sudah.
sebab aku karena bisa belayar minta kalau jadi nang lain karena memegang di sini ya kalau jadi imam lalu ada tamu-tamu misalnya nang cagar membawa politik kemari aku kada ada di sini rahatan giliran nang di Jakarta si ayam umpamanya umpama hati-hati jangan digunakan ini kesan masalah politik jangan. Kita di sini sesuai dengan Quran fi buyutin adinallah an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal rijalun la tulhim tijaratun wa la bai'un an dzikrillah wa iqamis shalah wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi al qulub wal absar yajzihumullahu ahsana ma 'amilu wa yazidahum min fadlihi wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ini sifat segala rasul tabligh menyampaikan kada pernah menyimpan sedikit pun disampaikan ya kan jadi ya kita disuruh guru sampaikan ijazah musafahah kita sampaikan kalau bisa sampai 70.000 orang kita teruskan kalau bisa lamunnya umur panjang 70.000 sampai lamunnya umur handap kada sampai 70.000 nang lain karena kurang menyambungkan sehingga sampai 70.000 hitungannya minta kadada nang disembunyikan sama sekali kadada jadi umur aja nang menahan lagi kita ya kan umur aja lagi. Adapun yang keempat sifat Rasul berataan dan kita suruh juga menurut fatona sempurna pengertian mustahil biladah yaitu dungu atau bungul jadi kan ada Rasul nang bungul maka kita pun disuruh jangan bungul ya kan jangan bungul jangan disuruh pintar. Adapun jalan supaya pintar sudah semalam kita beberapa kali membicarakannya yaitu sumber kepintaran itu adalah makan dan minum nang halal dan jangan limpat halal makan minum jangan limpat lamun makannya limpat kada mau pintar juga minum limpat kada mau pintar coba lihat mun kita makan gancang minum banyak pikiran kita anak guring itu bang bungul benar bungul kada pikiran yang lain lagi pikiran anak guringnya kenapa nang nasi bungkus 3 banyu kulkas banyu es itu air esnya itu 2 cangkir gana kenapa ada baluman maka tandak kepala kebantar sudah mengaruh nah itu jadi kulu washrabu wala tusrifu makan minum jangan limpat di dalam Quran menyebutkan pulang ya ayyuhar rasul kulu minat thayyibat wa'malu shalihah hai segala rasul nang dipanggil rasul sebab itu pemimpin jadi apabila pemimpinnya nang dipimpin takkanlah umpat juga hai segala rasul makan olehmu pertama sedikit min sedikit jadi pemimpin disuruh makan jangan banyak apabila banyak makan ongkosnya banyak tapi rajinlah kalau kau menahani min jangan banyak at-thayyibat maknanya pertama halal ya kan halal dan jangan semacam aja at-thayyibat itu jamak jadi jangan semacam mun semacam aja anu kurang vitaminnya ujar orang ini kurang giginya jadi makanan harus cukup gigi juga
gizi. Nah itu orang wahimi. Jadi pertama jangan banyak, yang kedua halal, dan yang ketiga jangan sawarna aja. Ya kan? Sawarna aja jangan. Nangka empat kah? Pertama jangan banyak, yang kedua halal, ketiga jangan sawarna, ya kan? Nyata ibat itu jangan. Nangka empat sesuai selera, itu toyibat. Jadi min sedikit, toyibat halal dan bawarna dan cucuk selera. Itu tak. Sebab pemimpin ini dihajatakan sehat menyagaring lima pemimpin. Nah sedangkan kesehatan ini timbulnya di makanan sini tadi, Al-Maidah Baitullah, ya kah? Ya kalau nah itu wal himyah wasud dawa. Nah sini coba Al-Quran min litab'id, ya kah? Thayyibat maknanya halal dan cocok selera, nyaman ya kita, ya kah? Nah itu alif lawan tanya pula menunjukkan jangan sawarna jamak. Limbah itu wa'malu, bagawi, bagara. Jadi limbah makan tadi bagara, lamun bah makan berabah, tatuyuk makanan minuman diparut, jadi nanggono parut, batisnya halus, tangan halus parut makan, kayak orang nang batianan 4 bulan. Apa ada bagara-bagara? Lawan kena kalau tapi mau bahera, apa kada bagara-gara? Ucusnya kada bagara. Coba menyambar itu berjalan, ya kan? Berjalan ke tempat majelis, ya kan? Atau sembahyang, kan bagara juga. Amal yang soleh itu ya kalau berjalan ke majelis, itu kalau, ya kalau kan? Nah itu sembahyang, kan? Bagawi juga, tapi gawian yang baik. Lamun minta bambah, tontong makan, tontong minum, lalu buka-buka, kayak orang kegilaan, buka-buka. Itu tak gunakan aja, itu lawan ahlinya. Apakah buka-buka itu termasuk amal soleh? Tuhan menyuruh wa'malu soleh, amal nang soleh. Jadi gerak itu ada diatur, gerak nang soleh. Kalau teso, limbah makan, lalu teso itu Jepang. Teso, takwa, saku kuat. Artinya ada berduit. Kukunya mahal. Itu Jepang. Jadi Jepang lain pada kita. Jepang juga. Kita juga. Kita orang Islam. Orang Jepang. Jepang anu sakutu Amerika. Jepang hendak membangun bangunan di Irak. Jadi inyampunnya. Jadi yang mengambil tanahnya Amerika, yang membangunnya Jepang, ujar si Jepang. Jadi Amerika kiamatnya, maka unda artinya yang merampasnya. Nyawa hendak nyaman-nyaman membangun di sini, bakal lahian cagarnya. Suamir jelas seluruh dunia tahu sudah bahwasanya alasan inya menghantam Irak karena Irak ada bisi senjata pemusnah massal. Sampai hancur orang Irak kada ada senjata pemusnah massal, berarti sudah lepas tangguhannya. Nah, ya kan? Nah itu. Jadi tujuannya bukan senjata massal, tujuannya jelas sudah merampas. Itu tujuannya. Jadi kita sudah tahu, seluruh dunia sudah tahu, malaikat lebih tahu lagi bahwa Amerika ini adalah perampok. Siapa yang bakal perampok? Sekurang-kurangnya maling.